Pamiarsa, nyanggra Galungan akéh krama sané matumbasan upakara ring Bali. Pamekasnyané pénjor yadiastun kapasang ring Penampahan Galungan, nanging rauhé mangkin kramané sampun kosék matumbasan sarana upakara. Ring Pasar Anyar Sari utawi Batu Kandik, Dénpasar, kapanggih pedagang madolan lakaran Galungan, sané marasa pikolihannyané mangkin mabinayan sareng 6 bulan sadurungnyané. Aduh, menurun dia, Pak, niki, Pak, omsetnya. Ini dah sepi, biasanya rame dah hari ini. Nggak tahu besok nggih. Besok kan lagi ada lagi sekali. Ya, harganya naik, Pak. Ya, apaan ki naik harganya? Semua naik, naik lagi 20, lagi 50% nih naiknya, Pak. Oh. Jauh naiknya, jauh. Dari 6 bulan yang lalu, ki? Ya, dari 6 bulan yang lalu. Seperti sampean segini dulu berapa, Bu? Kalau dulu yang harga segini paling 20-an. Sekarang udah? Sekarang 30. Oh. Dikit yang datangin dari Jawa nih. Oh. Nanging kahanan mabinayan karasayang olih pedagang tiosan, Ni Wayan Widi Widnyani, ring pasar sané pateh. Nampénin pikolihan sané becik daweg pangrauh sugihan Jawa miwah Baliné lintang, dané madolan sarana pénjor asét jangkep antuk arga sané terjangkau. Udah setelah sebelum sugihan sih udah mulai ramai. Ada sampian, ada kolong-kolong, ada sanggah, ada tali penjor, ya satu set itu. Ada kelapa, satu set 130-an. Mabinayan arga nénten ngreredang manah kramané antuk matumbasan. Dodi, silih tunggil pembeli saking Abianbasé, milih numbas sarana sané praktis sané sampun jadi. Karena waktu sih. Waktu alasannya. Kerja, kemudian ya kesibukan sih. Tapi biar budayanya tetap jalan. Tedun utawi agengnyané adolan ring pangawit wuku nyanggra Galungan mangkin, nénten ngreredang gegiras kramané antuk nambakin pangrauh Galungan. Indrawan, Bali TV.